Bunga yang indah bersemi. Pagi hari. Kito akan bacarito baliak di Carito Konyol bersama Jong Nil. Kito di Polak Kota. Ikuti saya terus di channel Jong Nil. Carito ko hanyo carito hiburan, bukan untuk manyingguang pihak mano pun. Selamat menyaksikan hiburan dari Jong Nil. Let's go. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan channel Jong Nil. Bacarito kito baliak, carito konyol, carito konyol basamo Jong Nil di goduang-goduang sawah di Sikundu, Sumber Kudus. Tema kito kali ko adolah bosian manimbo aia lauik. Temanyo adolah manimbo aia lauik. Ayolah dunsanak, ambo pernah mimpi kan, bosian pai ka Balando, tanah tibo ambo di Balando, mantau ka Balando sana kan. Di Balando ni kan, nagori Amsterdam terkenal tu deh. Badan lauik tu tinggi pado daratan di Amsterdam tu. Jadi lah badan nagori Balando tu kan. Ditanyo ambo dek ratu Balando tu kan. Iko kan didam yo. Ambo ndak bakarajo siko yo mandam lauik di Balando ko yo kan, ka ambo. Ambo dak pandai mandam dah, Pak, cek ambo, Buk Ratu, cek ambo kan, ka ratu Balando tu. Ambo pandai manimbo aia lauik nyo, cek ambo kan. Ayolah inyo. Kan model ko carito dunsanak. Manimbo aia lauik disuruah karajo ambo dek ratu Balando lai. Kok lai amuah Jong Nil yo, manimbo aia lauik ko yo. Den gajian 30 ari sabulan. 30 ari sabulan gaji dunsanak. Ayolah inyo. Itulah modelnyo kan. Bosian ambo deh. Mimpi samalam di Balando, kojo manimbo aia lauik, gaji 30 ari sabulan. Ayolah inyo. Carito apo tu deh? Ayolah inyo. Dek lah itu gajinyo kan, lah cukuik gaji mansansui manimbo lauik tu. Ha, sampai kini ambo bakarajo manimbo lauik di Balando tu, alun jo kariang lai dunsanak. Dia tu. Mungkin minta tolong ka dunsanak bisuak ko manimbo aia lauik. Ayolah inyo. Ikuti terus channel saya. Jangan lupa subscribe, like, and comment. Terima kasih. Oke.